Веза волчу Дела шен дуьхьа хӀокху Зулхиджа зукар ма до, хилла болуш ма Дела яьлла. Дика ойла йинчо ойла йо, ладоьгӀучо ладогӀа хила мел. Дала шен къинхетамца вайла вайна. Хьалха Делан элчан Мухьаммад пайхамар белира. Делан элчан доьзалшна, асхьабашна цӀийнан охӀлун белира. Делан элчанах дӀахӀотта веза веана волчу вешан устазан хьовсуш хьовдий белира, хьовсуш велий белира. Делан элчан тӀера Дала дика дина охьабогӀу. Делан массо а цӀена шайхал долу шайх, ойла тӀарикъат дерг устаз массарна а белира. Делан элчанна Ӏовдий велий карийна къастийна Делан кӀант ИбрахӀиман сица новкъа Делан кӀант. Делан дуьхьа Хьасан белира, Додатар белира, Хонтар белира, Делан дуьхьа Бодин белира, Бисотин белира, Нажмуддин белира, Велизотин белира, Делан дуьхьа Ӏабид белира. Ахир варисан долуш, дуьнен чуьра эхий тхузбе дӀабирзина эхий синош, баккхийчу, кегийчу, кхана бала, кхачо бетте массархьа белира. Царна эшам боцу царна тӀера сагӀа бина, вешан устазий дайша, наноша йижар-важар йодуш. Вешан массеран дайша, наноша йижар-важар йодуш. Махкахь дисинчу вешан бусалбанийн кешнийн олуш. Кхузара бусалбанийн кешнийн олуш. Делан дин гӀо деш, Делан къайле орцун. Делан элчанний, Ӏовдийний велийний пайхамар йолчу шапаӀат дан дика ца бовлуш болчу элчан умматах болу бусалба нахана массарна. Я Раббана, везан Дела, хьан эшшан берг меттахӀоттабай, меттахӀоьттина кхочуш къобал бай, хьан къинхетам бу мегар дӀакхачаделахь, хьайн дуьхьал даьхкина царна гечделахь, тӀедогӀу долуш тхуна гечделахь, Мухьаммад умматан везан Дела гечдай къинделахь. Сулейман, доӀа де вай. الحمد لله رب العالمين. Амин, я АллахӀ. فاتحة. Адам. Адам. Вай къанан ваьлларг, малхбуза ламаз а дина, и нури доьший ваӀ елла цигахь, цу садахь. Цигахь зударехь хир ду, маьркӀажа ламаз дича, вай доцург цигахь накъост хир волуш вац, жимма шен йиш ерг цига веача юьхь тӀом бу. ТӀехаш даха дезаш ду шу. МаьркӀажа ламаз ма дина, Ӏадалахь дац, шуна цига машен йогӀур ю шуна. Шу хьаэца. الفاتحة. Цуьнан доьзал бу зударехь. Цигахь, цигахь зударехь хила дезаш ду цуьнан. Эрсанан доьзал. ХӀокхара ши назма арийта боху хӀокхара. ИсмаӀилга назма арийта боху, ИсмаӀилга. ИсмаӀил. ХӀокхунна назма ца хуьлу, цуьнан вай ладугӀуш ца хилла. И бераш совцо ца хилла. Дала элчан ваша кхалхагерга ваханчу хенахь, вайн гӀийра давалира шен асхьаб Билала. Билал ма кхайкхира сигалла чу тобане, Дала элчан ва маьждиге дуьйла баш веге. Ша кхалха ма валлу, шу дезаш ди ду ша, шен дика асхьаба. Элчан ва ма элира, ша кхалха ма валлу, и шехва-шехва санна шу дог лазуш вара ша. ТӀаккха хьала ма гӀаттира Ӏукашата асхьаб. ГӀазотехь вай далуш а шена туьйхира къа вай элча. Элчан ва вахийтира шен асхьаб Билал, ПетӀимат йолчу вай шен цӀера сара балла. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إلى أرواح النبي وآله وصحبه وأستاذنا ومشايخنا ثواب الفاتحة. Зуькар хьалха волуш луш ду уьш. Хьалха волуш, зуькар дӀавоьду. Тамаев. Зуькар дечун половина. Дала сагӀа къобал дойла, Дала декъал войла. ИбрахӀим, йира цуьнан цӀе, хӀун яра цуьнан цӀе? ИбрахӀим. ИбрахӀим, Дала декъал войла.